Ante pinero. Ema minero. Na chingima. Tin kogenda na akane tin kogenda. Imokie Kenya mondo de sekio. Mama, tigan tuko kumata. Tigan ko kumata. Hindi ni ko. Hakuna sawa ni. Nyabeta. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Nyabeta, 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 Toro Munyakini, Nyabeta, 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 Tomo Muyae, Nyabeta, Noyae, Nyabeta, Noyae, Nyabeta, Mbia, nditara kina gosi. Tiga lakini mwana. Na iga kunywa maji lakini tindaro samo. Tiango retere kiro. Eke wanne kanya. Ono. Ndengo bwana. Esukari tata riri twakora mangana yu twateba ne nembe baturamuruke usengi turamuruke na koboka ngine ne chikwende bono karati gaiga bono aye baba bono tinko gore bintu gaiga tugutumeka mune family munenka elindaye umanya utaka kweroseria utaka kuri lienda yawe yoka mpaka abande bontu cyandikiga igonta gete bono kore igetekemo na kere twesimi igoro esimi agonta bingaki reto musubati tebi musubati yo aiche gaiga chombe nchire gaiga twanibire umuise kaso gete chombe chitu batagiti nande kira basa ko era lo sinyora bako iko mwana one ingo kwandra karate naye ngotebi inje kemu nganda araria ngumbu alia buase tata no metenki na rwere to kwanya kwanda no buno muiborio bolinga nki mwana na rwere tegaiga nki kwa minyokerete gochio ngotebi to kwanda ona estu gwetimbate to moto genda gochio ronto bwikeine choki para genda rika ta kwanda rika rende ono manyete rika aseke guciboro ngirika yaringe karo umusubati akure musubati umwabo manya kuja kurinda abana ono rinde turakwa ono kwa ringa tingwa cio mwana one tinko mbianga niko kwa kwete konkorojo mwana one iga yaya igonta getokorega igonta getoimukeiga naende rero iga ogende mpaka ngumbu garia nchene chombe chiri no chombe isano chingima tin kogenda na akane tin kogenda imokie Kenya mondo gesekio kerakio ninje nenge kogenda kwa ninje na minyokerete ngaote yotige skuru ogenda kwa rebuna twomire ngocha gwakande ke muntu kemene ngantara gende skuru ngose toisire kuigwa ngocha ko mwakande inkiosi ya so mwana uyo nikinya sora kali kunywa tiagenda gocha no monu oyo obugete lyori ngocha kobera bari ngenere tata nakunya kubwati ibintu bitaiyo mwanya tiri omutwe lakini aiguru mutu nyatisi bone ngento toko kora ke muntu metene ryogi na tuoga mpaka maroko bantu ukora tiga to sweru ngori ibanya ko bwata bese ukimwangera stress nyako bwata bese ntangene mu Yesu kare nyete yo tiga ngobekere rikaire ryoni nakimwanga stress tiga ndara kira nyokesimu aichi bwangu gala gosinga tiga ngakira nyokesimu enche tiga ndanya ko kubekere ngori ne rero skari ero te yopi abantu kiba muiro ko simu nyango ko ne chikwere ndebo tuko chiturungi anda ko chiari ke ndo kaiba no kwache to kagenda
Ekiombe na kindu tante tu nanya kurumara baba kise gichire gacho chiba nongwa chiyo china kuruma mbara muna chale ngomo chuyo nchubano nchubwango ni mbwa teri ngana kanda itenkwana naye baba ai Waka karangi gozi wani gwetenda gira ekiombe goro to gwetaga ari nyama gorana ne sumwa gwate na ego kwana nkiwa na rosire para sire ki waka buranya sandi ko senante ya go ngwete nayo go chokwa mwegera gwira mabera nonko tegerange bindu kwana usema meki bese kwana kiligio nayo go sere de cross wa chaka okora na kyo montara o ya mabera o ikiri mbaka tiri buibere ga iga agrand kara tegera ego to kwana kiligio kwa tegera kwa ikuno naye gweka kware tegera na kingi ke gusengo kwana na amatoga ngo kwana kurumambi bwaka buge tono ngwako rero nyene chinsi yaga muntu kara tegera nda kuburi kwatiga na kuburi kwanza kwa mawe jako ngirani turi kuirane kindi achi no muntu mo ngora bugere waigu kwana ndo andara bikesinga ngoi ai kurumambi bwaka bogete obuchafu buka wakunire no bore koro tukya okorunse koruna ka bogete na chire na turi bituma matari na bekire ga bi susane linde ngoro rubia netinga chinsi yaga na rete tega tokenye tinone chiombe chichi kwana maege su chingo ke chiri gari chirege sumu stara uno ekendi yonse wonte wono nga watu mo senanti ane useki tawoni nenge kwenda mongiro no onto mangende nchikora chibesa cha mabere nakone yo muntu mwangira kwa ngachibesa timitingi atai nata bunayo gochwate bae kwa mabere mete ko sen kwa yo gochwa tu chinsi yaga ake moko mwera mabere ko tinko man ngi ke karenta maiti mogakara kiri no tegera tenki okwa so kwana kiri yo ye to korara nchara ko baya bantu batari ko bago kwana ko se stili mana tora chaka okwana ibintu okwana mbi biri ba make sense ngwanchole okore gento kibwanta gokora nwanje ngire ma me report yanto mwete na nyama kona go nkwanira bana juu ngoko tebia se nkuru bado ngukwana ole kiro kwa no inyora lituko lilitanga ngotina anjama na wanje ati chetu watekende kwa serious lakini wono yango taiga asaba isike bali banga bangena aranyole kutumayaga anjama ile kwa buete asa tambe sana mbona na bomba tendo togete uchagwa ikaga iga yani enere ta beko monyene bwa mwena korora kweli muro na serious mente abasacha basi kuzimbarikana yani nabao korora kende yonse rinda wini korora karante mangonje utiyangu tiliote getenkore aliyo amini muntemenje abuna bandi bono karante manje kende yonse kiriwa tena ene twago kora pa wini angoro yo muntu bono njente torantema ole go se ngo wini ke bokora go se ndinde serious manu nakinda kore manyen serious chama ngamini
ngamini Menda pasaje basi hivi mchingo. Au yanja matura anja pipa puna kabula ulio na etira makulia na ikiri paka na chire kuika muchiga. mendo njomba. It's very rare kwenye rumu sasha binaye. Okori, okubo chinjira paka wika so muntu wanjike. Very rare kwenye rumu muntu binaye. Furthermore, aba sasha bangi eba kutungaina, tiambe kire ba kutungaina. Bati tiango temere fea. Toi otire bocho astomenyete. Apeske toi moka igoro, to kore fe ibacha ka okoraki, uto blame busa. But njena go ki unai. But oko sababu anenkolina. Onye woko nganja, wanje ni familia ni. Ama skania rionyete, oskene familia ni. Kiagire unagogo semina mintanyete. Kalati mama nini? Mami nuaro so kirakego, but namo eresto magenaru guchaka. Anytime nabarachi. Kiagire ntitingu mu busakende kiagire uri mama. Kiagire kende nabokera ambalance nyunga ingo tamagoshi. Bonero botamiru bwana. Yes, yeah. Nje uja kwa nambaka ninde serious. Na anja masaba yua. Anje na rango saba. Ebano konganja onyago njerengi mate rogoro. Abayibuli bana anje basite. Turibuga mbonje ngwito barakora ki urayandere. Nagoigo nende obo muntu radua kingasega kiao. Kire koko nyora arete skari ndete chumbi bugi mabwendre. That is life. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoye nyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Omurigeria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigeria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Nyabeta. Okay, otakeire bono mambi kiro mundu akoboka 12 bitume bire mata wende bisambi saburu kurwa masakara mabu bibe kwari umugaso bisusa arafu masakara ayu mambi ingairete ngande ta yetauni yawo tekayo masakara ayu gonya bekaga okenyi munayo akenyi tari bintu biro goja kwa kenyi amasakara magima bakachiombe chitigete noje bintu na bingurusiga supervisor yao kwano buchinga kwane bintu bire boronge tiago maite response yawo nembe sana kwana bange gasi ndote muchango twikire mystery komba karuga agenda kendo ile report kwa bwa mambi ketorore na umete mwagerire tinda ikatauni na aseninge kwenda kendo isibiwe ndaye kwa nubwo isibika be enso na beire kendo enda kunore go araiga kendo tai mama tingeire besa oingo ana ote ate wana mutungo ngatio ngoko tuma ndengi ninje na tolega ena wada yuga
ogende gutiaga Eri okoreki. mathegera ngote ina ki ego ngukwana ngora na ndiki usi gutiaga kwa hiyo Tiga kumbwa. tiga Mama, tiga tutuko kumata. Tiga tutuko Lakini nini? Hakuna sawa nini? Mambo yao tukabara. mwana mukani mateya tu ara maskani Barongo. Barongo tata ninki. Ekero gwanto mangia konsonanira saa. Barongo mbobole. watu riri bakaboni ngana yogocha Kwani tiga Sagini ntikenjenyo. watu kayororo to edip Sagini. atumama nayo kumwegera nene naro una kono. Barongo ninki. Barongo ninki geko chande. Ngia kondo. otige munyotigere Sagini kiraiga. Sagini Mutigere. tata tegerera. Mutigere mo. Njenyo. Sagini njenyo. Otate kule ngo sagini mana konyugwa. mutigero moro Igari. Ngai gwanto. Barongo gati. Ngai gwanto makwanza. Ngai gwanto. Barongo. Etwale nandi. Ekero gwanto mabuya. Barongo. Etwale nandi. Mwanti ketengende tauni ase narenge ko. Barongo mbako mkitato kwato. Narorire monsangirete. Aike mambi kwanguchanana. Rono Nkare ngambo kotenga barongo tuera masikani. Njibye ko manyana tori ko ntika nganje nyoko. uyungo sikere nansigete. Turusana kwete nkare ngatu asukumane nane sukuru ko se kwa kore biga. Sagene nansigete. Mbe sukuru kwa kore biga. Kisenganga ile kana samba ko chi sukuru ko te kwa kana sukuru bizi. Na ko kisenganga. Oje sukuru. Bakere bakure. Sisi okwana. Alero kwa chakiro mwana. Hayo tate utoko cha gukora naje gochi. Gochi na kwa kwete isati kai. Aiwete. Nkibana omwana no yokyo koimokia kingo koboli nganje Ngia kondwane. Besa kwanza tinyore tibesa. Yanda na. Akero tanyore besa kwanchika nimene nakongera sema mama tinyore tibesa. Unjombati yangu story. Na watu musani. Musani oyone ari kurukiru. Keruboyo agachaka nyorana n'umusani oye boyfriend rendi. Baganjana. Kwari kubanyora baramo, rochengamo, etingangamo. Yani ubwanjani boyo tari kugamba oyo bube, usoyo bube. But Bible imba karateki mba manyite gose mbanja bomrori agacha akanyoma kirubu but eria konyora nanjira nchitomenye kiruba menyenere bagakora umwako mutangani bari buya uyo kabere kebakebwa akebwatira akaba murito kiraba murito umwanja nibukanya aboke yake Nganza kususa. akachaka nyuru abatime ndio sino mwese kanyorete usi mumura I don't know kiranyoro mwana umusacho yakanya uchaka madarau ako moita tari ko bashugurikira chibesa chiri akamwire kare tari komoa yani kera kirubaka we useless ako change ege kabono akoreta bakungurero retuyo Aya. mambio retuyo Aya. mambio yani ako change muna chianga ege kagaserkiru kwanza ngeruruete mwae kyagira roche amadara waya neme chande yagwetira takonyara gukoraki takonyara koremereje aika kaigura aga kimento sina touch tisobo keraro kyagira isino mutindi oringi agachaka igure biashara I think not nyamira ike gadara jare ako ni chinyanya yeah but ako yetira no mwana so nje tingo takabogi mabwani bocho ko bamubwakiru Abana mbali kwa kwante ina ne chinkoni nabwabo bali mbako batumira jifea kasingine mwali sasingine kwe ira beka bono nje igonde tofauti sana wao nje naacha bakanka Barongo tata Barongo no yugwete tata nkwani ngane ya muyuga egokoni onye bugate gusonye bugato ke no yugwete kendo chenga bono kwa merire chindaru bono roche ngana ya bono mugaka bwie kaga
isoge ngainete na bonoro nayo isaine Oche kurwani bakabarongo Njetindi nyoko tarimo Njetindi nyoko Oyo nere nche ngino oyo tarimo Genda bonori ginyoko Ora kugambira oyo ora igwe Kwenda Kike bono Nana biarete sese na konkogera isiko gaiga Mochani omo kune nari ora amanya ngari tukona ibero tunje Mochani omo kune Wewe Aya serikali itakugambira tikoma nyirororo Yusule ya tui chimba tai Takataka ya municipality Kumba wewe Mwana mosini ni ngwara na kini ngate kongambira. Mwana watu komoko ngata nyara mukumi. Oyo togo siekera nyomba. Tot kuna bunaliro togo kuna tobuna amaguru. Nkieke bono. Acha kurwani mwana ndo bokiro. Tule chinsi yago tule bituma toragere. Nkomo koragera taimo gonda gonchira kieke bono. Akora ngene none chanko cha chirara mugambira. Esukuru roche ga kolire bigari. Kisengenge gasomba kiretega manesa sipese ni nagegwa esa sipese ni ninki tato mwana ngesa sipi au nyoro kesa sipese ni rono konyero kesa sipi ngogende sukuru ngatenga ya gacharo getesenge ngakagenda mama leta sengenge sasa tigeriogi tigaeriogi abantu ni tubategera kara tigeriogi ndanda ya bari twaro mato mwana oyo nkonyu tigaeriogi atinkwana bo tigatinkwna bo atajua ati Singine bintu mbio metengo chinari mnanje ngola sasa singina weske na inua mochi mwa inua abanyane mo kwerete michando sasa singine mwanyane mwamine tio bokora sana monta wikase gete kate dogo sio kinoka akukuragira kuri ngumbu gete no cha koraberia eria rosiri buja iboka igoro kana ne kariko taka kugugoro na ne ito tora kungainire igo kwagwa box ya imo gosiekera abu bono na ubari okoigwa sasingine bona go kusunyunta oguita munekono singinja tumete tabakora okurusinjera kugofuruta singino monto ando strago itamuchengo bekirani joko ngaina amandasi aya okoleta bono njemna na achira njeno monto igwete ndetiyale na aiwa kwane talimabe ne banya mama no wamotena mama ngwamoteti na baga njeno monto ngo district na no nyaye mbasa gote bana na kuirire basa konya bono ko mnyoka isko yenkolia machikana mbegete no twara bana batano ne bagona agosomirwa beire digiri kwa twalio nini njengo kubwatuka ngwe saba maboko iga kubwatuka iskemaye ewe iga igwa kwana na maya tindanya kana na anja amagani yao na raya na basa aja uswana na amoyi uride manyinga kola na njira nera ganya kurwane segi anja netekal mama washu mama karibu Palo no maganyeli wanta rati nero mami nero iya mano karibu mama kidogo hisa sasa magani karibu ambia mama karibu gaiga noka nande pora sesa bali asante tata mokogoti mama kwairo magani kende nole na macho none tali twara soti kwa maire baba nte na mokani ndwangunde yani meeting ni tu wale town bono yani tiniko bera kamoni yani tete komnyoka iga banya gonchumbwa nesi umanye tomo cyumu ya nanda masese ni agutigara igo geko bangano egwa mate nyungu igo ngebine bisibine no ratigega nama nama igo bana igasi goko gotakeire naiba igo ko ibaliba naiba ana tigana nyoka bana yotera mokogotione no mumura narororo
omonenere onyaruka ndia yagakari gano kalende nore gwatarire atande twara oboremu nagaiga nosobo nyanjama bono bono rende omogeni naki okorokwa nabo yare buya rende tata nkomanya muno okorokwa nore nenka yao nore nabaibori mbamanya manya ng'a nkakwarwa tetukana ebinyoro omanyete mpire bitari konyoma namahene nje bakondoka Geoffrey Onjomba engaire libamo nkanelibamo abimbura buruguru muwakasa mu Chwoto urabure kyo bangoroka lidikale bukanza yebo abunonga one mirimo ya ningo nyakira tawunya mirimo ntawunya konyakira yebo nzirenda marietane alisimurake muntu mugaka muyuayo iya sana bano bagairindo tarikora nono mwana ona matuke nyongo kali bwango atubye bisi babone na bere igo ukina keke busi nombono kwega sibanya kongitira gisi bakona kogoitira gisi esingi njonta batisi ngochia naibali bageli bono tete mbatige nago kire ono nitinge bange bono kanago kire iya singi njona abango konyara bakumira na bunchera nainde bono matukabira atatu kwanyora umwana nainde okire mwana oyo baumiranite tomumanyiti lakini bono nagokire narorire ng'a nabura gakari omwana bwa masikani nche nainde ekere kiengencho mwana one igo nkobasabira esabari yenyo ebe esabari egochiko be esabari engiya ya masikani togochiko umerana nechikorera chiane igo bono mabibona ukanywa mache inabo nabo bonite bisikere igo tobisi nabo kere igo Nyabeta